Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Чысыл амалиуӕгадӕн баххуыс кӕнын фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕнис хъалонтӕ фидыны системӕ. Йӕ ном баззадис цӕргӕйӕ нӕ горӕты цытджын ӕгъдауӕй байгом Мамсыраты Хаджи-Умары цырт. Медицинон кусджытӕн уӕлӕмхас фиддонтӕ бафидын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Коронавирусы инфекци ма апарахат кӕныны ныхмӕ мадзӕлтты номхыгъд сфидар кӕнын. Ацы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ хорзыл банымадта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад дӕр. Банысан кодта йӕ раныхасы нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан хицауады рабадты. Банысан ма ӕрцыдысты ӕндӕр ӕвӕрццаг фарстытӕ дӕр. Хицауады рабадты ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд республикӕйы коронавирусы инфекци ма апарахат кӕныны ныхмӕ мадзӕлтты номхыгъд сфидар кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ. Доклад бацӕттӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад медицинон ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕн социалон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн. Формулировка заключается в следующем. Согласно перечню мероприятий по предотвращению распространения приложения к постановлению правительства номер 39 от 8 апреля 2021 года, наименование мероприятия звучит следующим образом. Оплата труда медицинских и иных работников в соответствии с постановлением правительства Республики Южная Осетия. В данное время вот эта, данная формулировка звучит иным образом, что не позволяло нам воспользоваться денежными средствами, выделенными на оплату, на дополнительную оплату труда. Формулировка была прошлая изменена на данную, что позволяет нам выплатить, воспользоваться теми деньгами, которые были заложены в соответствии с распоряжением правительства. Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ растыл банымадта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Рабадты ма рахастӕуыд уынаффӕ хицауады фӕсауӕрцон фондӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл дӕр. Медицинон ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕн уӕлдай ахсджиагдӕр куыстытӕ кӕй сыххӕст кодтой, уый тыххӕй сын сӕрмагонд социалон фиддонтӕ бафидыны нысанӕн. Министерство финансов предлагает вынести проект распоряжения о выделении денежных средств из резервного фонда правительства Министерству здравоохранения в размере 10 миллионов 276 тысяч 793 рубля. Фиддонтӕ бафиддзысты ацы аз фыццӕгӕм майӕ ӕртынфыццӕгӕм августы онг сӕрмагонд уавӕрты чи куыста, уыцы медицинон кусджытӕн. Хицауады сӕрдар ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ хъус дарой фӕрӕзтӕ нысанмӕ здӕхтӕй куыд хардз цӕуынц, уымӕ, ӕмӕ уый тыххӕй хыгъд бавдисой финансты министрадмӕ. Биазырты Село, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Мамсыраты Хаджи Умары ном сӕнусон кӕныны нысанӕн нӕ горӕты цытджын ӕгъдауӕй байгом йӕ цырт. Ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕнис, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр хуыздӕр зоной Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты советон адӕмы хъӕбатырдзинады тыххӕй. Цырт байгом кӕныны церемонийы хӕд райста нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Горӕты фӕндзӕм скъолайы кӕрты Советон Цӕдисы хъайтар Мамсыраты Хаджи-Умары цырт цытджын ӕгъдауӕй байгом кӕныны хайад райстой хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд инӕлар булкъоны райгуырӕн бонмӕ, кӕцыйы ном фӕндзӕм скъолайӕн лӕвӕрд ӕрцыд 1970 азы. Сегодня действительно знаменательное событие. Событие не только для учеников, учителей пятой школы, но и для всей Осетии. Именно имя Хаджиумара Джоровича Мамсурова присвоено пятой школе. Я думаю, что это обязывает всех учеников учиться гораздо лучше. Ведь на самом деле Хаджумар Джорович – это человек-легенда. Легенда, о которой говорят в Испании, и в той же Испании поставлен памятник Хаджиумару Джоровичу. Ирыстоны иууыл зындгонддӕр ӕмӕ кадджындӕр хъайтартӕй сӕ иу Мамсыраты Хаджи-Умары хъӕбатырдзинады фӕдыл хорз зонынц скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уый райгуырд 1904 азы Цӕгат Ирыстоны Ольгинскӕйы хъӕуы. Йӕ хъысмӕт афтӕ рауад ӕмӕ хайад иста цыппар хӕсты. Уый бастдзинад дардта партизанты къордимӕ. Уӕд развӕдсгарӕг диверсант командӕ кодта чысыл дӕлхӕйттыл ӕмӕ кавалерийы баиугӕндтыл. Ӕппӕт адӕттыл ацы скъолайы фӕдзурынц сӕрыстырӕй. Хаджиумар Джиорович Мамсуров – один из самых известных почитаемых героев Осетии. На его долю выпало четыре войны. Ему довелось быть и связным партизанского отряда, и разведчиком, и диверсантом. Командовать небольшими подразделениями и кавалерийскими соединениями. Самому закладывать фугасы и организовывать партизанскую работу на огромной территории. Цырт цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой президент Бибылты Анатоли, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы советон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый фӕдыл. У осетин много героев, но имя героя Советского Союза, генерал-полковника Мамсурова, стоит отдельно. Это человек-легенда. Все, весь его жизненный путь – это славное и заветное служение Родине. Он являлся в этом отношении образцом. Где бы, и на какие, где бы он не выполнял свои задачи, на какие участки Родина его не отправляла, это, повторяю, это был герой, это был образец. Я считаю, что вы должны гордиться, что ваша школа носит его имя. Цырты автор у скульптор Бекъойты Алан. Мамсыраты Хаджи-Умары ном сӕнусӕнгонд ӕрцыд куыд Цхинвалы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны, Мӕскуыйы ӕмӕ Испанийы дӕр. Инӕлар-булкъон Мамсыраты Хаджи-Умар амард 1968 азы фӕндзӕм апрелы ӕмӕ ныгӕд ис Мӕскуыйы. Бязарты Стелла, Кокойты Анжела, Бететы Алим, Хусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хъалонтӕ фидыны фӕхуымӕтӕгдӕргонд системӕ у йӕ тыхы бацӕудзӕнис фидӕн азы райдианӕй, фӕлӕ амалиуӕггӕнджытӕй куырдиӕттӕ ист цӕуынц ныридӕгӕн. Хуымӕтӕгдӕргонд системӕмӕ рахизын амалиуӕггӕнджытӕй кӕмӕ хауы, стӕй йӕ ӕвӕрццаг миниуджыты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Чысыл амалиуӕгадӕн хъалонтӕ фидыны иууыл ӕнцонвадатдӕр у фӕхуымӕтӕгдӕргонд системӕ. Ацы режиммӕ гӕсгӕ къаддӕр кӕны хъалонты уӕз. Хыгъд бавдисын та хъӕуы ӕрмӕстдӕр аз иу хатт ӕмӕ уый дӕр хуымӕтӕг схемӕмӕ гӕсгӕ. Уый та амалиуӕггӕнӕгтӕй домдӕуы къаддӕр рӕстӕг хыгъдтӕ аразынӕн ӕмӕ хъалонтӕ нымайынӕн. Фӕлӕ цӕмӕй уый ахӕм ӕгъдауӕй куса, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг у бӕрӕг домӕнтӕн дзуапп дӕттын, фидӕгты ӕмӕ кусджыты нымӕц цас у, стӕй цы фӕдыздӕхӕны архайы, уый. Сама необходимость данных изменений исходит из послания президента Республики Южная Осетия народу республики от 24 мая 2021 года, где президент четко и ясно дал поручение Министерству финансов и, соответственно, Комитету по налогам и сборам проработать варианты облегчения налогового бремени для предпринимателей. В связи с этим был разработан законопроект, который предполагает внесение изменений в статьи 394 и 395 упрощенной системе налогообложения. Амалиуӕггӕнджытӕй хуымӕтӕг системӕ чи равзары, уый хъалон фиды 6%. Уыимӕ иумӕ ма уый сӕрибар ӕрцӕуы уӕлӕмхас аргъы фӕдыл хъалон ӕмӕ ӕндӕр фиддонтӕй. Ацы системӕйы хорздзинад ма уый у, ӕмӕ йӕ бухгалтерон хыгъд аразын кӕй нӕ хъӕуы, уый та цасдӕр бӕрцӕй ӕнцондӕр кӕны уымӕн йӕ архайд. В чем принципиальная разница упрощенной системы налогообложения? Да, преимущество от других видов налогообложения. Ну, само название говорит о том, что это упрощенная система налогообложения, которая предусматривает упрощенный вариант ведения отчетности и представления налоговых деклараций в налоговые органы Республики Южная Осетия. Кроме того, плательщики упрощенной системы налогообложения освобождаются от уплаты налога на прибыль предприятий и организаций и налога на имущество организации. В то же самое время плательщики данного налога не являются плательщиками налога на добавленную стоимость, кроме ввоза товаров на территорию Республики Южная Осетия. Закъонмӕ гӕсгӕ чысыл амалиуӕгадмӕ хауынц ахӕм организацитӕ ӕмӕ сӕрмагонд амалиуӕггӕнджытӕ, кӕцытӕ ӕфтиаг 9 мӕймӕ 6 милуан сомӕй фылдӕр нӕу. Хъалонтӕ фӕхуымӕтӕгдӕргонд системӕ сӕ бон рахизын у ӕрмӕстдӕр чысыл куыстуӕттӕн. Ныр ацы лимит 6 милуан сомӕй фӕфылдӕр уыдзӕн 2 милуан сомы онг. Ӕмӕ уӕд чысыл организацитӕн фадат уыдзӕн хъалонтӕ фидыны фӕхуымӕтӕгдӕргонд системӕмӕ рахизын. Данный законопроект предусматривает право перехода на упрощенную систему налогообложения индивидуальным предпринимателям и организациям, чей доход по итогам 9 месяцев того года, в котором организация подает уведомление о переходе на упрощенную систему налогообложения, не превышает 15 миллионов рублей. Если же по итогам отчетного периода доходы налогоплательщика превысили 20 миллионов рублей, то такой налогоплательщик утрачивает право на применение упрощенной системы налогообложения. Сӕрмагонд амалиуӕггӕнӕг Бететы Дина ныр цалдӕр азы кусы чысыл амалиуӕгадӕй, уымӕн йӕ архайд дзуапп дӕтты ног системӕмӕ рахизынӕн, ӕмӕ йын ацы хъуыддаг у тынг ӕхсызгон. Я как раз обустраиваю свой магазин, и у меня совсем небольшой бизнес, поэтому переход на более упрощенную систему для меня новость хорошая. То есть есть люди, которые делают свои первые шаги в коммерческой деятельности, могут выбрать упрощенную систему налогообложения. Так как, получая низкий доход, малому и среднему предпринимателю, естественно, сложно отчислять большие налоги. А новая система, конечно, направлена на поддержку предпринимателей, у которых небольшие доходы. Хъалонтӕ фидыны фӕхуымӕтӕгдӕргонд системӕ рахизӕн уыдзӕн 2012 азы 1 январӕй. Уый тыххӕй ныридӕгӕн куырдиат бадӕттӕн ис хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитетмӕ. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Мӕскуымӕ йӕ балцы рӕстӕджы Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта ардӕм ӕввахс парк Говоровский лес. Ам нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой парчы проекты истори ӕмӕ йӕ арӕзтады тыххӕй. Уыцы бон ма Бибылты Анатоли фембӕлд Дагъыстаны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меликовимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд нӕ республикӕты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕмархайды фӕдыл, уыимӕ хӕларадон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ райтынг ӕмӕ сфидар кӕныныл. Бибылты Анатоли раарфӕ кодта Меликовӕн ӕмӕ Дагъыстаны адӕмӕн сӕ республикӕйы адӕмы иудзинады боны цытӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрхджытӕн протезтӕ саразыны нысанӕн ӕрвылаз дӕр не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ ацӕуынц хос кӕнынмӕ Уӕрӕсейы медицинон центртӕм. Ныр ацы проблемӕ иуварс ӕрцыд. Эндопротезтӕ аразыны хъуыддаг организацигонд цӕудзӕнис нӕ республикӕйы. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдты тыххӕй нӕ уацхӕссӕгӕн радзырдта травматолог-ортопед Константин Серветник. Адӕймаджы ӕрхджытӕн протезтӕ аразыны нырыккон методтӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры травматолог-ортопед Константин Серветник Дагъыстаны республикон клиникон рынчындоны эндопротезтӕ аразӕн центры рацыд квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. По направлению нашего Минздрава я был отправлен в отделение ортопедии и спортивной медицины Республики Дагестан, это республиканская больница, ну, где в течение месяца осваивал методику протезирования тазобедренного сустава. Ныр пайда кӕндзыстӕм ног методтӕй, цӕмӕй эндопротезтӕ аразыны хъуыддаг республикӕйы сорганизаци кӕнӕм ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл, банысан кодта Серветник. Развӕлгъау зонӕнтӕм гӕсгӕ ацы ног методӕй пайда кӕнын райдайдзысты ноябры мӕйы. Сейчас все зависит от организационных вопросов. Нужен инструментарий, нужны расходные материалы. Постепенно это будет внедряться. Начнем приобретать то, что нам нужно для этой работы, ну и дальше уже. Алы аз дӕр 100 адӕймаджы онг хос кӕнынмӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц Уӕрӕсейы медицинон центртӕм ӕрхджытӕн протезтӕ саразыны нысанӕн. Мы каждый год отправляем какое-то определенное количество на лечение в Беслан, в другие центры. Ну, думаю, будет достаточно востребовано. Ахуыртӕ уыдысты цымыдисон, ацы рӕстӕджы уыдон базонгӕ сты ног методтимӕ, райстой бирӕ хъӕуӕг информаци. Уымӕ уӕлдай ацы фӕдыздӕхӕны кусынӕн ӕмӕ процедурӕтӕ ауадзынӕн ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ифтонгад. Фӕнд ма кӕнынц республикӕйы эндопротезтӕ аразӕн службӕ сорганизаци кӕнын дӕр. Медицинон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад сины агъды ӕрхӕгӕн эндопротез сӕвӕрыны фӕдыл операцитӕ араздзӕн ӕнӕаргъӕй. Козаты Дзерассӕ, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Тасойты Иналы уынгмӕ Джиоты Аланы проспекты кӕм иу кӕнынц, уым иу мӕйы бӕрц нӕ кусы светофор. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ курӕг сты шофыртӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕй. Цалынмӕ ацы бынаты светофор скуса, уӕдмӕ уой цырддзаст ӕмӕ арӕхстджын. Цыфӕнды бынаты дӕр исты аххосагмӕ гӕсгӕ светофор куы нӕ куса, уӕд шофыртӕ фӕндагыл хъуамӕ цӕуой ӕндӕр сӕрмагонд фӕндагон змӕлды нысӕнттӕм гӕсгӕ. Хъуыдайон ӕмӕфтӕнӕн проспект Алана Джиоева Тасоева перекрестокыл светофор нӕ кусы. Запчасты ныззагаз кодтой, мӕ ӕрсӕуӕдмӕ уый светофор нӕ кусти нема. Мӕ шофертӕ курӕг стӕм, цӕмӕй дорожный знактӕм кӕсой, уыдонмӕ гӕсгӕ хизой фӕндӕгтыл. Осторожный дӕр уышы перекрестокыл постоянный пост сывӕрӕм, уышы фадат махӕн нӕй. Патрульный экипаж сӕвӕрынч горӕты мӕ уыдон кӕсынч, нӕхъӕн горӕтмӕ кӕсын байдайынц, сӕ хъус дарынч. Цалынмӕ арӕзт ӕрцӕуа ӕвзы светофор, уӕдмӕ пешеходтӕй дӕр курӕг стӕм, цӕмӕй кӕм не мбӕлы, ӕмуты ма хизой. Фӕндӕгтыл хӕххытӕ ис, зебратӕ сӕ хонын байдайынц, ӕвзы зебратыл иу ахизы. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой къуыри ӕмгъуыдмӕ, ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Уыдон ӕппӕт гуырахстӕй кусынц фидауынгӕнджыты уынгыл, хӕдзӕртты раз, кӕртыты хӕрзарӕзтадыл ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Фидауынгӕнджыты уынгыл фӕуын хъусысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз кӕртытӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕ. Ам ныридӕгӕн ӕрывнӕлдтой кӕртытӕ асфальт скӕнынмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц 15 кусӕджы ӕмӕ техникӕйы 5 ивӕджы. Кусджытӕн сӕ зӕрдӕ ис ӕппӕт куыст дӕр икъуырийы ӕмгъуыдмӕ фӕуын. Куыдӕй утафта мӕн абон асфальт ӕвӕрӕм Миротворцев 12. Ай фӕстӕ ӕвӕрджыстӕм Миротворцев 2-ыл, стӕй та мӕнӕ нӕ фарсмӕ кӕсы корпусы Миротворцев 14. Ашы корпусты вирусмӕ сӕ зӕронд бордюр поребрик кӕддон дыстудон систем, зӕронд дорожный полотно систем, уый фӕстӕджы сывӕрдтам нӕг бордюр поребрик, дорожный полотно под асфальт башакат, мӕнӕ куыд утафтам, абон мӕн асфальт ӕвӕрӕм. Ацы уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз кӕртытӕ сӕ саразынӕй фӕстӕмӕ цалцӕг никуы ӕрцыдысты ӕмӕ уый зындзинад ӕвзарын кодта цӕрджытӕн. Ныр сӕ хуыз фӕивтой. Сӕ хӕрзарӕзтады рӕстӕджы коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ахафтой зӕронд арӕзтӕдты дӕр, кӕцытӕ хӕлдтой кӕрты ӕддаг хуыз ӕмӕ хъыг дардтой арӕзтадӕн. Ныр сӕ бынӕтты арӕзт ӕрцӕудзысты цъӕх зонатӕ. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты нӕузӕххонты уынгыл дӕр. Ам дӕр коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кӕртыты цӕттӕ кӕнынц асфальт сӕвӕрынмӕ. Ныридӕгӕн систой зӕронд асфальты уӕлцъар ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой хӕрзарӕзтадон куыстытӕм. Уыцы-иу рӕстӕджы ма ӕвӕрынц бордюртӕ дӕр. Мӕнӕ миротворецты кфӕм куысты уӕд фӕстӕ та вӕрджыстӕм Целинников, Целинников 4, 5, 4, 5, 6, Целинников 1, 2 ӕмӕ Целинников 16, 17. Уыдон дӕр завтра хъуыды кӕнӕм, ӕцӕг имӕ рӕстӕгӕ фӕуджыстӕм. Ацы куыстытӕм аразджытӕ ӕрывнӕлдтой июлы мӕйы райдианы ӕмӕ сын сарӕзтой сӕ фылдӕр хай. Кӕртыты хӕрзарӕзтадыл кусынц 5 бригады ӕмӕ техникӕйы 5 ивӕджы. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕ ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр октябры кӕронмӕ фӕуын. Чиркъоты Регина, Коцты Зарина, Мамутаты Геннадий, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.